Acï la dui. Mama Diŋ Marian Athik, Nancy Deng. Waja bɛn be mat buro lor be. Anan Aruɔp. Nyan ye Yar Duɔt. Uncle Akɔl Malual. Ana yïn ca muɔ̈th. Thank you, Adit. Arun Gabriel, yïn ca muɔ̈th. Uncle Nai in the house. Maronit wën Nyankai, yïn ca muɔ̈th. Yes. Ë thök ruɔ̈ɔ̈n, acï döŋ nïn thii ka diäk, wïc bï wën Nyadeŋ, bï we ja bɛn bɛ thɔn piɔ̈th. Arin ago 2018 ago bɛn ke New Year, bï bɛn cït ë virgin to us ka wo Muɔnyjäŋ, awiëc bï bɛn cït ë nyan wën virgin in 2018. So luɔi ke share, you know, ku bak bɛ dɔl lor be. Cause ɛn acï wïc aliääp, ku ɛn acï ben wïc nɔm duɔɔt and all these things, you know. Bɔny Aliɛɛr, yïn ca muɔ̈th. Mary Dau, yïn ca muɔ̈th, tiŋ Madhia. You see, right now, ka jɔ nya jɔ teŋ ic tamam, Martin, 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 you know, kɔ̈k aa pic wei ye cök. All right, cal wei wa yiëk lor bet. Lucia Nyaŋ, ca mɔ̈ɔ̈th mama. Tim Atiep. Merry Christmas, mɛnh wac. Hold on, guys. This is my shit right here. An ba. Makɛn Kur, yïn ca mɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny. Okay, we Muɔnyjäŋda, Muɔnyjäŋ tɔ̈ tueŋ ku Muɔnyjäŋ tɔ̈ ciëën, wek acï Deŋ Nyadeŋ, Deŋ Balit Mabiör Mɔ̈u, Deŋ Free Medicine, acï we mɔ̈ɔ̈th ku atï tɛ̈ wek thïn ëbën. Wok adek pan today, I'm just ba bɛ̈n, ba we bɛ thɔn piɔ̈th, you know, rin wok ala New Year en ale wok thïn. Nyan Akuɔl dït, awuɔ̈i yïn aca mɔ̈ɔ̈th, ya, an aŋot ye piny acï bak Africa tïtui. Happy Merry Christmas and Happy New Year. Ka tïŋ. So wo ka wo Muɔnyjäŋ, and jam about Muɔnyjäŋ. Wo ka la New Year, ku aca luel this 2018, eh? Awïc bï bɛ̈n, bï ciët nyan dhiëth dɔm baai, nyan wën virgin, ka tïŋ. En awïc ben bɛ̈n. Arin athade, ka juëc aa loi röt, acuk ka tïŋ, ku wo acï ben la këya. Të dek en kë dhal yïn, please, eh? Wek kɔc wën kek wo luɔi macakël, eh? Ku dɛk enɔm problem, eh? Të cïn yïn nɔm moc, please call wën Nyadeŋ, 1-800, Deŋ Nyadeŋ can hook you up. Ka tïŋ, arin ago nɔm dɛk moc baai. Mony wën, you know, bï yïn cak bɛn a rɛl, huh? You need to do that. So call me, kën assignment dië kën, bï la dui tawali, we Muɔnyjäŋ. Dɛt, huh? Të cïn ya na ja de, please do, dhaman kën du ben looi thok, ka yï ke la mathäc pa, bï yïn la luɔi check, bï yïn la tïŋ, bï gɔl from toes to hair, bï tïŋ eŋö tɔ̈ thïn, ka tïŋ, akënë yï yuöp nhial apɛi këya, eŋö bï tïŋ, eŋö bï tɛ̈ yï guɔ̈p. Arin wok 2018 awïc bï ya clean tïda, agoku kɔ̈k, agoku bɛn looi zat tök pïïric, ka tïŋ. Athade, ya, an dhaman ku bɛn nɔ̈k 4 hours, 3 hours, ka kɔc lät, eh? Yan ë tuany, a lɔ tɔc baden, yan guɔ̈pdu ye yök ke rɔt rɔt, en ë tök, ë rɔt rɔt, you know. So assignment kënë ca gäm rɔt, please, ku week, lakë bï wo luɔi check out. Try bak a cam ice cream kaman. Ice cream, bak a cam. Arin ice cream ë kɔc luɔi calm down, ka tïŋ. Arin just kë wën diny. Huh? Try that. If you cannot afford ice cream, please, ka ye ca mok sukar, e mok sukar, because wek a rɛc Muɔnyjäŋ. Acïn tënë Muɔnyjäŋ kakën, ka tïŋ. Arin Muɔnyjäŋ, he mafrud bï ya cath apath, you know, ku thiëëk. Ee raan aŋäŋ, cïmën ke kɔc aŋäŋ mën aba ke cɔl ke cï ben thiëëk no more. Rin aya aŋäŋ ku luɛl ayan ala thiëëk Bor ka bï Bor luɛl yï bar ka dhɛl aa kɔc rac apɛi, kɛ tïŋ. Ku aye raan piɛth, kɛ tïŋ, ku yɛn ɛn aŋäŋ wɛ̈t ka luel, wɛ̈t kuan a, you know, yäth päl ke nyan ɛn kën anhiɛɛr, you know, ka bï ja lök akɔ̈ɔ̈ny, kɛ tïŋ. Ke yɛn ɛn bï ja bï akɔ̈ɔ̈ny, ka wek mën wek arɛc Muɔnyjäŋ, you see. Show kën wën mën, ku ë show alɔt, dït ka cï thiäŋ, dït ka cï lɔ̈ɔ̈r aköl, dït ka cï thok akëlic tawali. Kɛ tïŋ, wo comedian mën wo kɔc wën jam, just for fun, ain't nobody give a shit no more. Aya kɔc lat ku ba gät ku luɛl ayan ɛn bï la live baden ka go raan gɔl lueel, you know, I can't wait. Kɛ tïŋ. So aja mam kek cäi because aŋic abï ja bɛ piŋ wël wën ku acie wël wën lui, aka ke, aka tuany kɔc, ka bï raan kuɔt nɔm yïn bï thou dheere. Kɛ tïŋ. Ku aya lɛ̈k week, cal ke week, aya bɛ̈n ba week aa kuɔny. Kɛt ke tïŋ, Jiëëŋ comedy, yen ee treatment dun ka we Muɔnyjäŋ. Ku päl ke kalam farik gɛ̈ɛ̈k luɔi ke kën. Akën yen ee ke wiëc ba than wën nïïm adik ka we Muɔnyjäŋ. Awiëc ba than wën nïïm adik. That lë ka cï wën Nyadeŋ ka cï lueel, you guys pass this message out, and I know that, you know, yɛn, kaman, kek dhaman niën thin nyɔɔt cï döŋ kën, ke akët gɔl a 2018 ic. So, yɛn Nhialic lɔ̈ŋ, you know, ku ba la 2018, ke akër yop duɔɔny, ka family kër yop duɔɔny, ka friend ke ka kër yop duɔɔny. You know, you got it, you know. Cï lueel Nhialic, Nhialic yan, e cï ya over 200 and something years right now. It's time ku bï Nhialic bï ja bɛn bɛ̈n dhatok, you know. E röök ku bï Nhialic ku bï bɛ̈n, because wic bï Nhialic bï ja bɛn bɛ̈n. Kɛ tïŋ. Agoku bɛn bɛ luɔi honor. Agoku bɛn bɛ, you know, bu bɛn bɛ theek ku loiku këriëëc ëbën. So we röök bï Nhialic bɛ̈n të röök yïn, ka ye röökdu, e mat thïn ku lueel Nhialic, acï ya la 200 and something years dɛ. E ja bɛn bɛ̈n, kaar ayï wic ba ja bɛn bɛ̈n. Akënë wic bï ya lɛ̈k Nhialic kaman, arin agoor aja bɛn cuöt, arin ka loi röt acie ka lui. Ka loi röt acie ka lui. Yen ka acie abun acïk dɔm thok luɛɛk tëtui, kek abun, yani, e mashakil. Ku bɔ̈ ku cï acï miɔ̈l, ka piŋ acï miɔ̈l, ka acï miɔ̈l, ka tawali, ka kuany tɔɔŋ, la yen la ka jɔ kɔc tɛm röth. Kɛ tïŋ. Yen dɛ wiëc ba bɛ lɛ̈k wek ka we Muɔnyjäŋ. Diäär kïn, diäär aca ke bï gɔ̈k tonight. Kɔc ba ke gɔ̈k aa röör. Because të cï yï dhiëëth ka yï manh moc, ku cï dhiëëth ka yï manh moc, aköl cï tik cïn dhiëëth manh moc, yen aköl en piɔ̈u miɛt. Arin a la luɔi test, bï yath mathɛcpa bï la luɔi test, bï them guɔ̈p at that time en cïn man dhɔ̈k dhiëëth, ka yök ye 100 and something, you know? Yen miɛt piɔ̈ɔ̈de. Because aŋic yen abë waar këriëëc ëbënic. Amony baai kën të ben ëbɛ̈n bɛ a lui käk a wanthar. Comedian cieŋ ruɔ̈c yïn ca muɔ̈th. Të ben mony baai bɛ̈n bɛ a lui käk a wanthar, ka man ɛn dhɔ̈k kën ye lueel yen. Ala ka ban apiɔ̈u kan ye guɔ̈p. Kɛ tïŋ, abë piɔ̈u kan ye guɔ̈p. So yïn amoor guöör ka juëc apɛi. Manh moc yïn amoor guöör ka juëc. Ale ba guöör yï thar dhaat të wïc yïn en, but, you know, ale ba guöör ka juëc apɛi dït, you know. Ba thiëëk nyan wën wën ril apɛi, tiŋ wën nhiaar moor, and you treat your mom like nothing. Okay? Ku ajaku bɛ la thïn mïthiin bï ya wok wo röör mïthiin nyɔɔt kën wok ja gɔ bɛ nhiany. A wok ja gɔ lɔt keke diäär dhatok, you know. Ma ka e tïŋ, what do you think they gonna say? Yɛn diäär aca ke bï luɔi blame apɛi dït, because arin acuk ke tɔt nïïm, acuk ke tɔt nïïm apɛi dït. Ku awiëc ku ba muɔc, ku ba dɔ̈k thok bei, you know, ku bï diäär bï ke cuk lat, please, you know. Kɔc cï thou kan, aca ke kun ala wuur tiɔpic, ku ba keek a lat. Kɛ tïŋ. Yan, aker aka looi. Kɛ tïŋ, rin a cɔk a nyuɔ̈th, e nyuɔ̈th yïn wään, ba nyuɔ̈th path yï cï thou. E kënë yïn dol, walai, ba dhiaa, ba cïn yic. Kɛ tïŋ. Rin të nyuɔ̈th ɛn mën ya cï thou, ɛn e dhiaa pɛɛc cï raan, you know, a cɔk a tiɛŋ dië dhatok, you know, cï, you know. E nɔm kɔ̈ɔ̈c kë cït kën. Ka cie raan cï thou adil, yen akë jal awut piny ë tiɔpic, bï a yen këduön akë ja bɛn bɛ lat. Wek, wek Muɔnyjäŋ, wek aa dak keek, kɛ tïŋ. Yen kï kaamdï acï we ben lëu. Cak jal luel mïthiin yɔt kën ke lɔt mïthiin yɔt kën, yen acï ja a good thing for you guys. But I'm telling you guys, käkë aa ka tuany week, ku arɛc pïïr. Duɔ̈kkë lui keek ka cït käk. 2018 dan kën, titku wo cï wo nhiɔl tuɔ̈k piny. Të wïc yïn ba lui ke piɛth, 2018, just do it. Looi ë kë cït kën. Yan 2017, you guys know, acï ka juëc, acï ka looi apɛi, acï kɔc nɔ̈k, ku acï kɔc riit nïïm and everything. Kɛ tïŋ. But alɛ̈k yïn, ja lueel, if you are loser, të ni mony wën cie luui, ca lueel wën ke muɔc en dɔ̈k thok bei ëköl, you know. Ai. Kɛ tïŋ, të ni mony wën të cïn e luui, të yïn get yïn kan luui 40 hours, please. Acï döŋ about what, 6 days, wala 5 days, ku buk la 2018 yic, please pany a job. Pany a job ku ba ya moc, kɛ tïŋ. Because wɛ̈t ë kɔc cɔl kën mïthiin, amën ë diäär wo gam wo röör. Acie wɛ̈t ë wo cieŋ Barcelona, acie yen. Kɛ tïŋ, acie wɛ̈t ë wo cieŋ Barcelona, yen ë wo cɔl röör, acie yen kakën. Kɛ tïŋ, ku acie wɛ̈t cï cak aya, ka yï dek thar cul. Ke kan aŋiɛc ke keek, acï ke bɛ̈ɛ̈i, acï Chinese bɛ̈ɛ̈i, atɔ̈ thuk, atɔ̈ toy store, you know, acie en ke ben kɔc luui thïn mïthiin ëmën. Kɛ tïŋ. So please cɔk rap piny. Mɔ̈u ku cï jör kaman en mɔ̈u, because acï pïïrdu acï rac ku acï tɔt. Ka yï ben muɔl yen 2018, du ben dek ku ben them këde, you know, ba ben a dek pïïu, ku e dek juice, ku jɔn a kɔ̈k kuɔn kɔ̈k. Kɛ tïŋ. Käkë aa käk luɛɛl keek today, ka wo röör. Aye raan nhiaar Junub apɛidït, ku yïn moc, ku yïn nhiaar. Please, këde bɛn them, bɛn la Junub. Ku ba jiëcdu ba la luɔi form, you know. Ku themic da ka yï moc, ku ba tïŋ të bï luɔi rɛt. Kɛ tïŋ, or ade kënë yok alë ba la kuɔny, ka yï la tëtui ku ba la kuɔny ke cït kën. Käkë aa ka luɛɛl keek ka wo röör. 2018, atɔ̈ around corner. Kɛ tïŋ. Arin moc, moc yen ë ya baai. Okay? Moc ë ya baai. Tik ë raan këriëëc ëbën en ye ja guiir. Kɛ tïŋ, të cï moc të cen këriëëc ëbën ja looi. Because tik ë cen ril than moc. Ë moc yen ë ril. Kɛ tïŋ. So, ku tik ë raan wën ja tɔ̈ ke raan aguiëër käŋ. Ku ade ke wën ca ja tïŋ ka ye tik ka ye wuɔ̈c ka ye ja lɛ̈k tik ku lueel, ee ŋö yïn tiŋ kën ke cïn bɛn a lui këlë? Ku yen muckila ka kën ka ɛn alë ba thiëëk ke tiŋ diën nɛt. En ë tïn ë tiŋ dɛ̈t, en ë tïn en ja bɛ̈n bei thïn. But aye mony wën cie lui 40 hours, you know? Ai, you know, ke malath en ye këdu ja tɛɛk bäth, bï ya tɛɛk, you know, ka yïn rɛc mɔc guöp. Töŋ wiëc ba ja bɛ mat diɔ̈ɔ̈r kïn ëköl, ka we diɔ̈ɔ̈r, wek please stop blaming us. Bak röör ba kek a luɔi blame, ama ca ke lat kun. Rin aye mony wën yök, ke monydɛn wën cï lueel yen ka wïc bï ya cieŋ ë jabon, eh? Kɛ tïŋ. Wïc yï tëdun en ë cït kënë lueel ke tiŋ miacdië, tiŋ miacdië. Mony wën cieŋ ë jabon ë mony wën ye lueel yen la ka wïc bï ya lɔt kekë diäär. So acït tiŋ muɔcdu, kɛ tïŋ. So you guys have to leave that person alone. Kɛ tïŋ. Wala ë cɔɔl ku lueel, you know what, tiŋ miacdië wo yïn de. So, tiŋ miacdu, du pɔl, ku ba bɛ la röör kɔ̈k gup, ku ba röör kɔ̈k ba bɛ lat, ku lueel yen muɔc mën la yen la ka cï cï la. Ku wek aŋic tiŋ miacdun, kek aa kek röör wën cï ke thäär miɔɔc jabon, ku bïk aa lɔt ke wek. Ke kën, ee ke wiëc ba lueel kakën, ku bak deetic. Because an Deŋ Nyadeŋ, an ee manh ya dhiëëth tik, eh? Ku yɛn an ee nhiaar tik, and I will die no matter what. Të dek en wuöör ba mïthiin nyɔɔt kën bï lueel ke wuöör, kënë diɔ̈ɔ̈r, eh? I believe ee yan mony bï kan thou kakën. Forget about mony duɔ̈ɔ̈n tɔ̈ baai wala yen ŋa, ee yan an bï kan thou, because an nhiaar diɔ̈ɔ̈r guɔ̈p apɛi. So I will die first, të le wuöördun të le en bɛ̈n. Kɛ tïŋ. But sometime, we diɔ̈ɔ̈r, wek aa këdäŋ, wek aa yiëk credit. Credit aa yiëk wek, Yen ka kënë cïn tiŋ. Tiŋ lëu bï kaŋ lueel ka cï ja kaŋ kɔ̈ɔ̈c mony de nyin, eh? Bï jal lat. Jɔ lueel yïn mony kën yïn cïn piɔ̈u, eh? Ka ke looi të kën yïn ayɔl raan and all these things. No. Diäär kua ke diäär Muɔnyjäŋ, de tëdɛn wën ë ke la thïn. Ke tïŋ. De tëdɛn wën ë ke la thïn, acɔk a yen, you know. Ka kuec be nɔm nai. Be nɔm nai, you know, bï nhiëm bï ja döŋ ke ke thiin nyɔɔt cï la cuny ye nɔm këlë. Mean that ala dïn, kua cï ŋic, ke tïŋ. Or akuec, akuec wɛ̈t wën ben thal. Ku akuec ë that, mean that, you know, ala dïn, kua cï ŋic, en ë tënë diäär Muɔnyjäŋ, en ë tënë kek lɔt tënë kakën. Or bï pɛn akuɔl dhät tök, you know, ku teem ë nɔm thïn, ka la dïn, because ade këde ɛn wën man ë piɔ̈u, ke man ë piɔ̈u cïn wïc be ka ke ben ke looi, ka ke, kek aa lɛ̈t lɛ̈t wën, e tik, en moc, en lat, ke tïŋ. Or bï jal a thïn, you know, bï jal a thïn ben ke yï mïth kek aa jɔk ke lat, bak nïïm ciët ë kakuɔn, duɔ̈k cɔl ba we guɛ̈ɛ̈c yiic ë pan kën. Bï we guɛ̈ɛ̈c yiic ë pan kën because, you know, bï we guɛ̈ɛ̈c yiic ke yï ŋa ke bï guɛ̈ɛ̈c yiic, ë yï moc ë tɛ̈ɛ̈n kek aa jak ke lat thïn tɛ̈ɛ̈n. So, ka moc ë ja ë nɔm muk ë nëŋ thïn tɛ̈ɛ̈n, ba kudu ba ja ruɔt yï guɔ̈p, ke tïŋ. So, we Muɔnyjäŋ, please, I beg you guys, for 2018, bï cïn röör wën bɛn ke tïŋ, ë ke lät on a social media. Cɔk ë tik yï la lat, bï tiŋ dɛ̈t bï la lat, eh? You know, don't worry about it. Yïn de nɔm tiŋdu baai. Yïn de nɔm tiŋdu baai. Yïn de nɔm moor. Yïn cie path, tiŋ dɛ̈t wën bï la lat. Le yï lat bas, you know. Kek aa käk adhiël lueel ka kɔm cath ke jɔk aa kakë. Because moc acït kɔm, you know, ade kɔm, acie ya këdäŋ en jɔt barɔu. Ke tïŋ, ayï kɔm ë kɔc jɔt, bï kɔm dɛn bï jat ye kɔ̈u. En ë tïn moc kaman. So de ka kɔ̈k wën le bï moc ke piɛŋ piny thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ke tïŋ, bï cak lat ba yen, don't give a shit, you know. Especially aye tïŋ wën jɛ lat mɛn pi Australia, ku yan an deŋ nya deŋ an tɛ̈ɛ̈t tëkën. You think I worry about her, you know? Acal in a good way, ku luɛl yen ke loi rɔt thïn, you know, yïn ë mama lɔɔr, you know, të wïc yïn en, you know, wiëc rɔt cäidu ku ba dek, something like that, you know, jam in a nice way, you know, and then ala nhiak acï bɛn tïŋ ka ben lueel ka dek ke wën le lɛ̈k yïn. Abɛ̈ɛ̈r thok, ka wek cï a diäär moc, wek yen, which is en ë tënë diäär, en ë tënë ke nïïm, la tat tënë kakën. Muɔnyjäŋ, wek aa muckila kun ajuëc apɛidït. Macakilat kun ajuëc, ke tïŋ. Kakën athar de kɔc anäk röt, you know, ka thii wën cie wën le bï raan bï ke thou, kua ke ka wën ke pïïr ë nya, because Muɔnyjäŋ acï wil, ke tïŋ. Muɔnyjäŋ acï wil all this time. Ë Nhialic mën en we kony, but wek aa kɔc cï ke wil, you know. So, you guys need to be careful. Ɛn an deŋ nya deŋ, dhaman dhiën thin nyɔt bï ja döŋ kën. Aja bɛn, ɛn bï jal a bɛn January 18 or whatever the date that I want. But I want to enjoy right now. Ë piɔ̈u miɛt, ka yï cï Nhialic, ka cï koth wum, you know, yï de nɔm family ku, or cie nɔm family ku, yïn ë loi pïïrdu, yïn ë kony kɔc ku Africa, ë piɔ̈u miɛt ku lec Nhialic, ke tïŋ. Ku forget about macakilat juëc kek loi röt ke ëbën, ë kalam farik. Yan deŋ nya deŋ, ya luel ke kalam farik. Kënë luel ka dek Bor, ka dek Bahr el Ghazal, ku ka ja lat, oh, yïn cï neer yïndë, ku yïn, you know, kua lu acï nɔ̈k tim. All a sick. Ke tïŋ. Kɔc kɛn wään ë we tïŋ ëbën, këriëëc ëbën ë ja dɔm, you know. Cï mën atha wo muɔc mën. Yan, wo cï lat, you know, yï mony dɛ̈t ayök alat, ba yök alat, you know, en kï lɛ̈t ë kënë diɔ̈ɔ̈r, ke tïŋ. Diɔ̈ɔ̈r a rem thok when it come to lɛ̈t, you know. Ayï neer, eh? Ayï, no. Yani, ë kënë, yïn ë bɛ reem, ka yï moc dhätök, yïn ë bɛ reem, ka cie yïn yï lat, ke tïŋ. So we need to cut all these things. Dɛ cɔl ya bï lueel yen ala ŋɛk acï, you know, ayï tɔc, ke tïŋ. Raan dɛn cï kan dɛ girlfriend kek ŋɛk, ku le dɛ girlfriend kek ŋɛk, ku ala lätden, eh? Bï la lätden, ku acie kën looi, acie kërac. Acie kërac, you know, ke tïŋ. So, kakë ëbën, yani, ë pïïr en yakë cuɔ̈ɔ̈t yic, ë pïïr en yakë cuɔ̈ɔ̈t yic, acï piɛth, ke tïŋ. Raan dɛn acï piɔ̈u miɛt, bï lueel, you know, la yen, la, ke tïŋ la ka wïc bï kɔ̈k dɔ̈k. Wala cï raan cï gɔ̈t dɔ̈t wei. Cï raan gɔ̈t dɔ̈t wei, ayakë la looi bï ya guilty. And that not wrong, that too wrong. That too wrong, you know. Du, ka cït ka duɔ̈k keek a looi, ke tïŋ. Aluel bï diäär bï ŋö a looi, ke tïŋ. Bï diäär bï ŋö a looi. En kïn, okay. Special single mom, you know. When was the last time cï wek ë ja kan yök mathin ɣɔt kën, you know, ba we jal lɛ̈k wek tɛ̈n, you know, single mom en aye ke lat, you know, and I don't see the reason ë ke single mom ë lat. Arin acï ja pɔ̈k kek moc, ka ja lök nyuc baai, eh? Bï jal lök kua cïn mony wën, kua cïn mony wën wïc, ke tïŋ, acïn mony wën wïc. Ma, you know, acɔk a tuany, you know, ka tuany or ka näk yen. You guys know that very well, pan America atëkën. Eh? Të cïn la mathafa, ku dek yï macakilat kuɔn wën loi rɔt tëdu. Dïtor ë yï thiëëc ku luel dek nɔm girlfriend wala cie nɔm girlfriend. A girlfriend kënë acie ku bï ya rëër ë yïn ka cïn kë wën ë looi wek yen. Ë because ë kɔc geer nïïm, ë kën akë tïŋ, ë kɔc geer nïïm. Ke tïŋ. So that why, en ë wïc pan Western world tëkën, you know, ku ba ya dɛ, ba ya tɔ̈u in a relationship. Acï wïc ba ya rëër sakit, ala yïn cï rɔt koon and all these things. Ka wek kɔc, wek aa kɔc rɛc mɔny jäŋ kakën. Ke tïŋ. Rin aca pɔ̈k we monydu, it's better ba bɛn la wïc raanduɔ̈n nɛt, you know, just, you know, to keep love. Ë kë cɔl nhiëër kën. Ku ba ya luel, otherwise, you know, you will become, I don't know. Ke tïŋ. Ka cït ka acï piɛth, ku acï ke la röt, ku acï kek a la röt right now. Ya na Deŋ, nya Deŋ mathin nyɔɔr kën ba pɔ̈k wo tiɛŋdiɛ̈. Ku lɔ ya lat, ku lueel wala yen, wala yï Deŋ acï la ku lɔ, ka ŋiɛc ë yïn jɔŋdiɛ̈ that, ka yï tiŋ kën aket apɔl. Ya na ja kɛ̈ɛ̈k wo yïn a lat that then, këdäŋ sakit, you know. Because I cannot afford ba rëër madun tik. I cannot afford ba rëër madun tik. Tik awïc, tiŋ awën bï tɔ̈ ke bï piɔ̈u aa miɛt. You know, acïn lëu bï jal, bï raan jal a rëër en ë tök. Kɔc kɔ̈k, ade dɛ̈t cï mony paanu ku de këdɛn wën cï pïïrde la nyaai, ke jɔŋ dɛ̈t, ka ye läät yïn kaman. Ë bël en cï we bël wala ŋö cak yiëndë, ka cït käk acï ke la röt. Eh? Thuɔɔu ë kënë Nhialic bɛ̈ɛ̈i, you know. Ku yen ka kënë kɔc, you know, yan alë ba thou anytime. And that's why an Deŋ nya Deŋ, I wanna be happy all the time. Because yom ban thou, abï Nhialic ŋic dhäär tök an ɛm bä, you know, ke mit piɔ̈u. Acïn kë ba kaŋ waan piny nɔm tëkën, aliu. Because awïc ba la ke mit piɔ̈u ku bï Nhialic ŋic dhäär tök. Athiëëc ɛn ë ŋö ɛn ye yïn kënë looi Deŋ nya Deŋ, ë raan en ca bï nɔ̈k ëtök. Ɛn cï raan näk, ke tïŋ. Ɛn cï raan näk. But anything kë riëëc ëbën, aluath thïn Nhialic, ku ake ka wään, kek aa ka ke ciɛk en ɛn piny nɔm, acïn dɛ̈t en ciɛk en ɛn. You know? Akë piɔ̈ɔ̈th miɛt, ë rɔt looi ba piɔ̈u aa miɛt. Tɛ̈ yïn baai paanu, miɛt piɔ̈u wek tiɛŋdu. Ca thiëëk, cï min can thiëëk kawaja, ë mit piɔ̈u kek pïïrdiɛ̈n tɛ̈ yan thïn. And don't be just drums and, you know, go there, you know, ba kɔc kɔ̈k ala luɔi bother and all this stuff. No. Akë piɔ̈ɔ̈th miɛt. I always fight. Ku kën ɛn jam, ë ya miɛt piɔ̈u, bï kɔc piɔ̈ɔ̈th aa miɛt. Acïn dɛ̈t wën ɛn jam thïn, ɛn Deŋ nya Deŋ, ɛn Deŋ Balit Mabiör mɔ. Because ca lueel, I'm a happy dude in town. Ku acïn raan bï kan bɛn a happy more than me, you know. I don't see. You know, I don't care, you know, dɛk a million of dollars, you know. It's not gonna change me, you know, cït tëdiɛ̈n wën ɛn happy thïn. I can be broke, I'm still happy. Të bï wok aɣeer, buk bɛ̈n aɣeer, ku ë wok piɔ̈ɔ̈th ja bɛ̈n bɛ̈n rɛɛc, buk cïn kɔc ke cï döŋ Africa, Ke Nhialic, Nhialic dhatu, aŋot aket ku yiëk thank you. And I believe kɔc kɔ̈k wään, in tɛ̈ wok Africa tëtui, you know it very well, en pïïrdu, tïn tɛ̈ yen thïn aŋic. Raan ë dhatu ka bï thou, ka ket, ka yï ket ka la riäi, ka yï ket riäi dɔm nɔm ba riäi ba geer dheere. Yïn aa yï bï thou, bï yath tiɔp yic, ka yï ket riäi geer. Right now, you can have a three car, you have a job, you know. Eeŋö jɔ bɛn wïc tääni, cïn dɛ̈t jɔ bɛn wïc, you know. Käk Junub, acie ke bï wo bɛn bɛ kɛ̈ɛ̈k, ka wo cï kat. Ca lueel wään, cï raan ya mony baai, ka yï lip baai, ka yïn cie cɔl mony baai. If I left my house right now, ba pɔ̈k wo ke tiɛŋdiɛ̈, ka la nhiäk an cï ben cɔl mony baai. So aye bɛ ja bɛ thɔ̈ɔ̈r, aba thok tuek wei, you know. Dɛ̈t mat thïn tɛ̈n kïn. Mïth dhiëth ku keek, mïth ke dhiëth ku keek tëkën. You don't even know. Because right now, ku jiɛɛmku, yan a gäi dhatok, you know. A gäi ku a mïth ke dhiëth ke baai tëkën. Because life dan en tɛ̈ wok thïn kën, acïn pïïrden tɛ̈ kek thïn. Cɔk yïn bɛ lueel mïthiin nyɔɔt kën la yïn man Bor, wala yïn man Bahr el Ghazal, for example. Ku la nyan ye, lek röt nhiaar, you know, generation dan en tɛ̈ ke thïn kën. Wala ë le buk jam, wok yïn, ka yï wun, ku ka wun, ku acï le bï rɔt lëu. Their life is different. And that's why we need to be careful. Ku buk ke nyuɔ̈th nhiëër, that wok aa kɔc tök. Kɔc kɔ̈k abï ke kuɔ̈t nïïm ëtëkën, you know. Some people right now, mïn tïn bï kek, tɛ̈kdɛ kɔc kɔ̈k mën adek 20 something years, 17 years, ku aket kan la Africa. And then they have a big mouth to talk like what going on over there. Ku yïn ë ket kan la. That don't make sense. Acï Garaŋ Mabiöör acï lueel wään. Cï lueel the number of the lost boy ke cï bɛ̈n, huh? Acie wɛ̈t bï kek a success ëbën. Of course, a lot of Sudanese right now, and the life we in, if të lui wok continue like that, in a couple years, in a couple years, ka bï lɛɛk tɛ̈ sijin yic abï bɛ̈n bei, ku a wok abï wɛn sijin yic, wok Sudanese. And you guys know that wok dhatu, it's gonna be tied on our shoulder because wok a beyond black, cɔk black ŋuɛ̈n a cɔk bɛ̈n a brown, but wok a beyond black. So wok abï ke luɔi treat horrible. Ku wek kan wek acie kɔc wën, just, you know, ë raan pïïrde bï looi yen ëtök. It's very hard to come along together. Asa wok acï nïm lawyer. Ku ë suppose buk nïm dɛk best lawyer, rin adek ke wën cï rɔt looi, kɔc kuan kɔ̈k mïthiin nyɔɔt kën, kɔc kɔ̈k aye ke nɔ̈k. Ku acïn raan dɛn wën kuany ë cök. We are big community in the United States. And a lot of these are, they are happening, you know. Ku ade kɔc muk PhD, master degree, kek aa käk aya ke tïŋ ka kek aa lat right now on social media, kek aa lat ke kɔc muk master degree, aa lɛɛr röt thïn. Ma ai cït kën dhie, you know, ba kaja, bï la lueel ka la jama, yen a kaja. You know, still ke a kaja, you know. I'm ready for 2018, ɛn Adeŋ Nyadeŋ, ba pïïrdiɛ̈ ba change. I know I've been a broke. for a minute. I'm not popping no babies. You know, because jɔk kiɛn cï Nhialic ke yiëk ɛn ke, I wanna see, but I take care for them. Tiɛŋdiɛ̈ kaman, but I take care of her. I'm happy kek pïïrdiɛ̈, and I'm happy I have a kid. Ku yen ee kë wïc ku buk aa looi kakën. Ya lueel Nhialic, kuany ya kök nhial, ba jɔ̈kkiɛ̈n ke ba ke cuɔt thook, ba guɔ̈p aa pial, agokï tëdïtden, agokï ŋic. Ai baden, ku cɔk aa raan, en jɔ ye thar la guac, ka cï ya 18, kën kën dhiëc cï Muɔnyjäŋ lueel yen la wok cï tɛɛm wok yïn tɛɛm apal, kek, you know, kek cul. Because yïn acie cueel rou, yïn acueel one time. Kɛ tïŋ. At least tɛk dɛ̈t ade kën cï diktor luɔi yïn, tën cï cuɛl yïn, but that, you know, so, but yïn acueel ëtök bas one time bï cueel kalas, yen ë lueel cï tɛɛm apal kek cul. Kakën. So, ke ba jal lɛ̈k keek, ba we muk, ka we cakë muk. Ku jɔ raan jɔ bɛ lueel yen la ka kuc bï pïïrde bï looi, ku ë raan dhiëth America atëkën, akët kan cath ɣɔ̈ɔ̈ŋ, bï koor bï gut cök, ku akët kan yen, I tell my kid my life history. And they know. Ka ba jal lueel jakë amok döŋ America, ku yɛn ɛn jal a ɣön ë ma kut, ɣön ë ma Nyadeŋ, bï ya jal a wuööt bei thïn, bï ya la wuööt piny thïn. Wëëk kiën thii social security kiën ke ka kiën aba jal lööm tawali, ku jal na la wïc ambuki ba jal lueel yen, you know. Jal a bɛn wiëc këdäŋ da tök rin adek dɛ̈t yen ariɔ̈k acï thok lööny wei, eh? Ku awïc bï wecin pac wok yen, ka luɛɛl, because I think I'm bï thou ya thiek. I'm bï thou ya thiek though, you know. Ka jal lueel jɔ bɛn tɛ̈n jɔ kula, you know. You guys don't listen to me. Sometimes I talk a lot of shit. Ka yen we Muɔnyjäŋ. Wiëc ku bak 2018. We kɔc ke piŋ ëkööl ë Deŋ Nyadeŋ. I want you guys to help me. I know sometime, man, Deŋ, I don't know what kind of comedian am I. Sometime, man, raan luɔi judge ɛn atök. Kën a looi a right thing wala a bad thing. Because comedian atɔ̈, but acïn comedian wanna talk much about me, ke wëët kɔc sometime, you know. Sometime ɛn raan wëët, ɛn wëët da tök raan ba nɔm ba the colet, yan ɛn jam shit about Mɔu, ku yan ɛn ë dek Mɔu too. But the problem diɛ̈ kïn, Mɔu, akët akan wit, kët akan wit. Ku acïn raan ŋic yen wɛ̈t wën ɛn dek Mɔu until ba bɛ̈n, you know, ku ba ja yök ya thok wɛ̈t ɛn dek. Because then, you know, Mɔu ë miëth. Ku aya lɛ̈k diäär wään ku luɛɛlë, tïn ë mony wën, eh? Mony wën ë bɛ̈n. Baai, bï ya bɛ̈n baai, ka bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈c, kek war ye cök, akët ë cök däk bei war, ku acï wiɛɛt. Don't waste your time. Because mony kën acie mony kɔn geer bën, you know, ë mony dɛn Mɔu kën, yan, tiɛŋde ka kën, këdäŋ, ë nya Mɔu en ë tiɛŋde. Because aye nya Mɔu lɛ̈k yen ku lueel adu cök däk awar. Tääc wek ke keek, you know. Du yï kɔc cɔk geer, wala ba yï nɔm theer, you know. La yïn yï nhiaar like that. Acie kë kɔn nyan ë Muɔnyjäŋ bï kan gam ba bɛ̈n wek war yï cök ku tääc. Yïn kër yï cök ku tääc wek war yï cök, wala cï nyan ë Muɔnyjäŋ cï ka apal yï nhial, but nyan cɔl nya Mɔu kën, në ka kën ye lɛ̈k ë monydɛn kën la yïn yïn nhiaar ba war acieŋ yï cök. Ba ja bɛ̈n ka yï cath, you know, ba cath ë päny ka cït ariik ka yï cï päny ja thany, you know, ku yïn ja mäk ë mäk. Nyan ɛn cɔl Nyamɔ̈u kën, acï gam en monydɛn kën la ka wïc bï ya cath ke. Ku ka cït ka kek aya lɛ̈k kɔc, because ɛn ket kan Dek, ɛn Deŋ Nyadeŋ. Aba ke cït kën, arin a luɔi yen ke cït kën ka ŋiɛc. Tiŋ tɔ̈ baai kën acï jäl ke Nyamɔ̈u yen acï wok jal a wok yen mën. Ka wok cï jal a wok Nyamɔ̈u ke ja Nyamɔ̈u kakën, because Nyamɔ̈u cie yïn ë jɔ̈ɔ̈ny. Kɛ tïŋ. Whether ba thok wäär, ba thok aciëër, ŋuïn dïït ë dhiëc cop kueth ɣɔ̈k yic, ka Nyamɔ̈u like that. Yes. Ku diɔ̈ɔ̈r anhiaar, you know, mony wën fresh, you know. That why right now, I do, wallahi, ko ka la ke saluk, saluk ke yen, aka wën ŋiëc ruk. Kɛ tïŋ, ë raan ë guöp riëëc jam miɔɔc riëëc tamam, ke, you know, kën a yɔɔc tik këlë, wallahi, ke nhiëm dɛn wën tɛ̈ ye nɔm en kääc këlë, you know, en ë mashakil kakën. En ë mashakil ë diɔ̈ɔ̈r. Lakin a jɔ bɛ̈n ka yï cï wäu. Ka yï cï wäu, ka du lueel a baai paanu. Abï, ku aye la lueel a Deŋ Nyadeŋ la ke kɔc laat. Ei, ka miaŋdu, yïn akuɔny, ku yɛn an akuɔny rɛt, ba cuk bä ya cï wäu kaman. So I have to talk about it. Kene, yen kënë wiëc ba lueel kakën. Thiëëk, wek kɔc thiëëk, because I don't know. Abï bɛ a lueel a Deŋ, abï kɔc a luɔi judge, ku yen ka ket ca thiëëk nyan Muɔnyjäŋ, ba de lueth. Ca lueel wään, ɛn Deŋ Nyadeŋ, ku ya cï thiëëk nyan Muɔnyjäŋ. Dït ka cï wak, dït ka cï bɛ̈ɛ̈i bei, wak wën cïn apiɔ̈ɔ̈ny. Wak cït wak wän ë wak nhiaar pɛ̈i, kën lueel, muɔnydï ye yïn atak wakɔ̈u, ë yïn atak wɛ̈ɛ̈r wakɔ̈u. Moc ë ka mit de, ku muɔnydï ë ka mit cï guiir ruëën. Ka yɛn an Deŋ Nyadeŋ, ku ya cï thiëëk nyan Muɔnyjäŋ, dït ka cï wak bɛ̈ɛ̈i bei, wak wën piɔ̈ɔ̈ny yen yɛn an Deŋ. Kɛ tïŋ, ku acie käk a wanted. Kɛ tïŋ. Arin wok acï baai. Piny acï riääk, ku acie wɛ̈t bï rɔt pɔ̈k piny, en ë riääk piny kï kënë mën. Kɔc aa kë cï ja bɛ thal America. Wok aa go gɔth thal tɛ̈n, wän ë wok cath ka wo la Ethiopia, wo cök, ë wok gät wo yïde. Jon yɛn ba cul nöŋ alek, Jon, Jon, yɛn ba cul nöŋ alek, Jon. Kɛ tïŋ. So, en ë tïn go wo gɔth, wa wo gɔth thät tëtui, ka wo bä, you know, ka wo röör, ka wo thal. Kɛ tïŋ ɣät wan ë wo ɣät, ku wo ka wo thät, ku en the same thing, en cï wo bɛ̈n America atëkën. Acï tik tuany yïn, please, you know. Ka yï loi ku duɔ̈ɔ̈n thiin nyɔɔt kën, you know, adek, macul ajuën duɔ̈ɔ̈n wën tɔ̈ thïn, eh? You know, ka luɔi ke, kɛ tïŋ. Bɛ̈n ke yiëëc wek marbak yic wek yen bï pathal bɛ̈n looi ke ku riëëc ëbën, you know. Atɛ̈ɛ̈n ka bï tik bï bɛ̈n geer nɔm lor ëbën. Kɛ tïŋ. Diäär Sudanese, they done that much, ku bïk röör, bï keek aa luɔi that. Kɛ tïŋ. But keek aa wïc ë kuɔɔny, rin ago gɔl, you know, cï tik la tïn luɔi, kɛ tïŋ, kua kët aduk lɔɔk wën, ku go aduk go gɔl lok lɔɔk, ka pïïr de ca gɔl looi ka piɔl yic thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Huh? Ago laundry go yïn ë gɔl lok looi, ka pïïr de ka ca looi ka piɔl yic thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Cɔk alɔn cïn ke ben mat, kua ca ke waa ku tääu ke këdäŋ, en ke wën ɛn ë lueel an, an Deŋ Nyadeŋ, alip, you know. Ku acie wɛ̈t ɛn ë wën en can ja tɔ̈u wok kawaja en ë ŋiɛc en ka cït käk. Ee pïïr tɛ̈ wok thïn, ee lueel piny la ka cï riääk, ku kɔc aa röt kuɔny. Aye tiŋdu ë luöi, ee yïn ë luöi ka cït käk, ba ya kuɔny. Huh? Ba ya kuɔny yen ë tiɛŋdu. Ku ajɔ wïc dït, you know, de këdɛn wën lui yen thïn, ka lɛ̈k yen la mama, ka yen aca bɛ lëu yic këduɔ̈n. Because tiŋ cït kën dhäär tök alë bï miɔ̈ɔ̈l ala baden, you know, ka yï lëk nɔm tëdɛ̈t. Ka lɛ̈k yen lɔɔr, ba pïïrdu, ku ba bɛn la them, ku cal ya dɔ̈ŋ tëkën. Child support acï looi ke big deal, maybe tïn röör ë wën cie luui. Lakin man rɛ̈ɛ̈r kek yïn, en ë more expensive than man wën en ë luɔi pay out there, you know? And that's why you guys see right now, you know, a single mom, like their mind go crazy, you know? Because ajɔ yäl kek meth en ë tök. Huh? Kuat të len thïn ka kɛ̈k meth yekɔ̈u, kuat të len thïn ka kɛ̈k meth yekɔ̈u. Le lueel ka la ye nɔm geer në party, you know, ka le bï raan juur, ku bï meth bï ja waan. So, man wën rɛ̈ɛ̈r kek yïn, ee more expensive than man wën en ee yïn child support tɔ̈ piny. And don't be heartless, you know, ku ba manu, you know, ba cuk, këdäŋ, ku ba lueel atik la ka ca yiëk child support, you know, right now, this too much money and all these things, because you don't know what you missing. I'm telling you, because an arëër wok mïth ke 24/7. I know how hard that is, you know, ku ba arëër wek mïth. Aŋiɛc, kueth. And that's why acï tik bɛn jäl, bï la tïn baby shower, wala kuat tëdɛn wën le en thïn. Cal ben la, please, cal ben la. Du go gɔl lök cop cök telephone and all this stuff. Let her go, you know, kɛ̈tï. Because diäär acï cït wo röör. Tik mëthï, acïn tiŋ lëu bï kan jäl 8 hours. I don't know, maybe I'm wrong. But acïn tiŋ wën lëu bï ja kan jäl 8 hours or 12 hours bï la rëër tëdɛn wën le rëër thïn. They left for a couple hours, 4 hours, 3 hours, that's it. Lakin aye wo röör. Ku cie riɔ̈ɔ̈c ë guɔ̈p dhatu, ka lëu ba nin wei dhatu, ka cɔk anyuɔŋ ë thoth ka cï cït kën. Yes. We do that. Yeah. So, ka cït kakë, awïc ku buk kek aa tïŋ, because ake ka juëc wën, kek relationship, kek aye rac pan Western world tëkën. Wïc bï kɔc röt aa tïŋ both side, you know, tik ku jɔn amoc, and then ku kuɔnykë röt ëbën, kuɔnykë we kɔ̈k nhial. Yes. Ka mïthkuɔn ke aba ke gɔm muk yal yal like this, abï time gɔl la, you know. Ku dɔ̈ŋ ke we cï ril ril because the stress e këdäŋ, e kɔc dhiɔp. Ca tïŋ. Diɔ̈ɔ̈r thiin nyɔɔt kën, më thiin nyɔɔt kën athade, acï këdäŋ ŋääc ade, acï puɔl kekë mïth, mïth ka diäk, mïth ka rou, mïth ka ŋuan, mïth ka diäk, aŋuɔ̈t ke yäŋ. Ku the stress right now, yïn tïŋ tik cï nɔm wuur ëbën, ë nɔm ayan ëbën, because acï nɔm ɣer ëbën, nhiëm abiöör ëbën. Why we do that? Kua wo röör, wo ka ka cït ka wo ka ka looi. Kɛ tïŋ. We want to take care for our family. Ka wo Muɔnyjäŋ. Lɔŋ thiëëk. Yes. Acï raan wën, I don't know, lɔŋ diäär, or raan lëu ba jam ɛn, Adeŋ Nyadeŋ. You know, when it come to thiëëk, ba lueel yïn, yïn thiëëk më thiin nyɔɔt kën kek nyïïr kek ja tɔ̈ më thiin nyɔɔt. Yani, wïc ba nya ja kan a deet, ba rot deet, ku ba rot ja thiaak kaman. Ka tïŋ. Arin acïn nyan lëu ba kan bɛ la pur yic më thiin, ë dhä tök. You know, ku lueel we bɛ rëër wek yen. Ka we cï ba cï bɛ cieŋ. Aca bɛ cieŋ. Aca bï kan bɛ cieŋ kulu kulu. So, këduɔ̈n wën ca ku du yök. Ë tiŋ dɛ̈t wën cï moc kuec cieŋ, ku yïn ben la pïïr dɛ̈t, please give yourself a time, you know, ku ë mïth tɔ̈ kek yen ke kɔn ke nhiaar, du yï tik yen lɔ lueel ke en lɔ nhiaar. Because en kë cï kɔc kɔ̈k cï luɔi understand, and that why sometimes kek this baby mama, yeah, and they going crazy. Because ye raan la bï ya tik ë nhiɛɛr, you know, which is, you just going for the thing, you know. Yïn acï la, but a lɔɔr bï ya mïthkɛn ke kɔn ke la nhiaar ku lɛ̈k yen la, you know what? Yïn nyan ke däŋ dït, mïthkuɔn ke raan kën të cï mɔk ë mïthke, ku cien mïthke të cien ke luɔi thïn, ɛn la ka ca maan, eh? Yani la ke mïthke ke, ku jɔ ke kan dɔm ke mïthke ba nyuɔ̈th en a deal këde, eh? Ba ke nyuɔ̈th en a deal, yïn nhiaar ë mïthkɛn ke, ka yïn bï ya tɔc, yïn ë mony kën, yïn bï ya tɔc, abï ya wïc lotion dɛn dhie ke këden luɔi order somewhere, bï ja tɔc tawali ba ciɛt anyak piny. Ya tïŋ? So ka yïn cï ja sexy man right there. But a lɔ kat, you know, ba la lueel ke ke tɛ̈ jɛ bone, jɛ wïc ku këriëëc ëbën. Ka yïn ŋöri bï liel tai bei kaman. Yïn bï cïn mony wään cï puɔl. So, you have to be careful të wën ë yïn la thïn, you know, ke wën, yeah. Awïc bï kɔc ala, bï kɔc ke nïïm ala geer, because de kɔc kɔ̈k cï nyuc ɣööt yiic, you see, a nyuc ɣööt yiic, ba ala tïn luɔi, ku lɔ bɛ̈n. You know, yïn acie riëc, yïn acie riëc. Wek aa kɔc wën kɔc luɔi problem in the community. You know, because you are so depressed to yourself, or you in love with your house and all these things. Wek aa kɔc luɔi depressed in the community. Ade kë party wën ca piŋ, just go out there, ba yïn nɔm bɛn la geer, you know. Find a time, you know, bɛn cɔk a, you know, party dië, you know, ku bä ku wën ya mïthku, you know, aba bɛn bɛ tïŋ, you know, ku lɔ bɛ bɛn la ba yïn nɔm ageer bɛn la tïn movie, you know, kɔc kɔ̈k mïthiin ɣɔn kën, arɛ̈ɛ̈r America, atïkën, I swear to God, kɔc a jam yith, arɛ̈ɛ̈r America, ku raan ket ka la tïn movie, mïth dït en bï yen. What kind of shit is that? Ku America en tɛ̈ yïn thïn. Bɛn ë dɔm cïn en mony kën, walai tal cup, nyin ë en cï lui, ka ca la, walai bï ya la dhiaa, bï la daai silma thok tɛ̈ɛ̈n kën, you know? Acie këdäŋ path, bɛn kë la të wën, you know, in a good restaurant, bï wek bɛn la thïn, you know? Bï wek bɛn nyuc thïn, you know, bäk cam ku bɛn, you know, ku jakï bɛn jam bï të wän en këdäŋ, en thut wek röt. Dhaman wään ë lueel, huh? Wään yïn ë lɛ̈k en la yan an cie nïn, wala ba ye lueel ba yï tïŋ nyin, wala ŋö, ka wään kë ba ja bɛn dhuɔ̈k cök, ka tïŋ. Ka nyan ë tik abï rɔt ja bɛn maŋ tawali la cie yïn wä, you know, la ka koor. Ë këdu ë kë cie thök ë yï guöp. Ka tïŋ, so ka ca ja bɛn piic tɛ̈ɛ̈n en nyan ë tik, aca ja bɛn miɔɔc nɔm ɣɔn, you know, yan ka cï bɛn la dui. Lakin ayakë diäär ja, oh my God. Ku cie wɛ̈t child support ë na riɔ̈ɔ̈c min an Deŋ Nyadeŋ. Cie wɛ̈t can kawaja, cie wɛ̈t can, ku cie wɛ̈t ɛn riäi min. Wallahi, yan thiëk thiëŋ rac pɛi dït. Aca. Kɔc kɔ̈k acï nïïm bäth. Acï nïïm bäth alɔŋ Africa tïtui. Kɔc kɔ̈k bï raan bï ke yuɔp këlë, bï telepun bï kaŋ yup këlë, ke raan dhɛ̈ɛ̈r tök aduɔ̈k luɔi block. You have a problem. Kɔckï aake kɔc ke dhiëth yïn. An Deŋ Nyadeŋ, an dek child support, an adek mïth. But I will never do that to my family members. Aköl yen ë cï kek athiai guöp, ya lɛ̈k keek ku luɛl, you know what? Because ca ben lɛ̈k keek la yan an a broke, because aya rɔt cɔl broke aköl ma yom dhatu ka yan dhatu ka yan ayi ben piɔl. So ya lɛ̈k keek ku luɛl, you know, I'm on a budget. Ka tïŋ. When I'm on a budget mean that, you know, an cï thar akak kua cïn dɛ̈t wën lɔ, you know, but I can talk to you, you know. Yep. Kɔc acï ya tabanin. Ano röör kɔ̈k sometime ye ke le wala Deŋ Nyadeŋ, you know, diäär aye ke dɔ̈k thok lec, guɔ le ka ke kɛn ke yɔ̈k ke de thok lec, akɛt kan dɔ̈k thok lec, ake yɔ̈k ke de thok lec, you know. But you have to play your game ka yï moc, because if you don't play your game, you know, tiŋduɔ̈n ë tïŋ ke cï lɛ̈k en, abï raan dɛ̈t bï la lɛ̈k en outside there, ku abï mony dɛ̈t bï la luɔi treated good. Të cïn ë luɔi treated good, ka tiŋdu abï raan dɛ̈t bï la luɔi treated good. Aköl lɛ të cï tiɛŋdï të cïn nyuc piny ku miëth ëtɔ̈u, you know, I get up and just go ahead and serve her, you know, but tɔ̈k cam. Ku aca lueel eeŋö cïn cam, eeŋö cïn ë la tɔ̈k, you know. Alë ba kɔ̈ɔ̈c sometime, you know, ku can yï chocolate thïn nyɔɔr kën ë dollar something, acï cɔk akëdë, you know. Ku luɛl, I got something for you special. Ku chocolate ku aɣaac a dollar bas, you know. Don't say that, you know, ba tik ba ja ye këdïït, en ben piɔ̈u amiɛt. Ë kuany en kuany an we Muɔnyjäŋ, wek a kuany ke, because I know kɔc kɔ̈k a wan tharadï, they don't have nothing, you know. I'm trying to help you guys. Kɔc kɔ̈k acï raan la tënë party kekë tik. Ka pɔ̈k kekë yen rin atïŋ dhatu ka luel ke nyan, ëlë ke nyan wulën en cath kekë yen. Kuen ee kënë diɔ̈ɔ̈r ja nhiaar ka kën rin aca ja la tënë party ka yï jara cuɔtden ba ja dɔm, ku bï ja nyuɔɔth thïn ke kɔc ke de kan tïŋ. That ëlë kën ëlë ke yen ee muɔnydiɛ̈ kï kën. Ka yen ka na ca jal a tïn party yïn jalu wa, a dier wek yen dhatu yïn dier cït tik. Cït cie yic miɔɔc këdäŋ aja de, masamir wën yï guöt wei. Kue tiɛŋdu. Alë ba kuök yïth ëthɛi yic, you know, ku door cï mën këdäŋ, cï mën motor. Is your wife. Ba kudu dɔm juny, you know, ba nyin thiɛth wek yen e kudu. Why you, eŋö kën yï yiëk e ka cït ka? Roor adekï kɔc wën professional kek tɔ̈u. Koth rin wën a kuɔc tiɛŋdu looi, you know, they will come, eh? Yan, bïk tiŋdu bïk guiir dhatok, rin a tiŋ tiɛŋdu dhatok aye yök mony rɛ̈ɛ̈r kek yen baai kën. Ee wä mën en cï thiaak, ka cie monyde. You guys need to be careful. Ake piŋ wël, ake lueel an, Adeŋ, Adeŋ. Ake lueel ke comedy, but these are truths. Ca lueel wään kë ca kueen ë diɔ̈ɔ̈r theologies en ca kueen. Tiŋ tök acï jäl yɛn, ku tök atɔ̈u. Ku ya ŋöt ya nhiaar buɔɔt, buɔɔt aŋöt nhiaar somewhere. So, ca lɛ̈k week, you guys need to pass my message. Because ka ke kɔc ke lɔt, yït ɛn Deŋ acï ɛn a la mɔk wei apɛi. Ku diɔ̈ɔ̈r ɛn kɔc kek wek 100%. Ku wek a thok ja bɛn ɣet, wek a ja ke dɔk today, ba lɛ̈k wek. Wek a wek ke dɔk wën. Kë cɔl tik. Aye lueel ka tɛ̈ tik yäc, wala ka tɛ̈ tik piɔ̈u, acït ka tɛ̈ ocean yic. It don't mean a kɛ̈t ë lɔt ba raan kën ba lat ba nɛ̈ɛ̈r thar bei, wala ba ka wën tɛ̈ ye thar ba ka teet ka ke moc. Ka këduɔ̈n tɛ̈ yï piɔ̈u ka cï thök. But you have to know that yïn yïn ë tik. Kɔc ke dhiëëth yïn, mïthkuɔn ca ke dhiëëth, ku jɔn aa kɔc kɔ̈k. You need a respect. Duɔ̈kkë bɛn lakë ya we diäär, awën ë lɔt, aake we thok muk. Röör aca lɛ̈k këden wën thɛɛr, këdɛn ë ke diäär ë ke ke laat, because mën ë ke lɔt kek week, wiëc ke rin a wïc ba kek a bui guöp, ku cï Christmas time cï bɛ̈n. You know, ka piɛth bak a gät ku luel aŋɛk, security side ka men ë cieŋ. Ku ë what kind of bro? Mi ka keek ka cak ke nɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n. Ba keek a ɣɔc bro, ku a ɣɔc keek athanur, ke kɔc wën ë lɔ̈r week ka we diäär, ka week a cak ke tem röt. You don't need ku ba yï thar ja tuɔɔm piny wek yen, ba ja lat, en ka we diɔ̈ɔ̈r, because ya ke luel manh moc ë ye lat aman. En yen piɔ̈ɔ̈r yääk. You guys need to stop that. Wek aa dak keek, and kɔc kek wek all the time, and I say ku bï wek cuk lat. Akë la thïn ba kek a ɣɔc jabonat, ku ku jɔn a bro, you know, I think këden dhät ka bï lëu bï ya A minus, en bro den. E lëu bï ja wën de big nepo. King of Somali, yïn ca muɔ̈th, uncle. I'm telling you guys. Facebook acï riääk, yan, pɛ̈i ke kadiäk acï riääk. You guys see that show, Deŋ Nyadeŋ, akëri kan dɛk 70 something people. Show dië within 3 minutes or 5 minutes, ka lëu bï thiäŋ bï thok akëlic. But right now, nïn ke tɔŋ atɔ̈u, and that acï bɛn bɛ̈n bei ke në new show, people like it. Rin ke cï miɔl, en ë gäk, then ke kën miɔl. Ku kɔc ku akï aa jai, acie la mathäc pa, bï ditor bï kek aa la luɔi check. Ba raan ja yök ka la mathäc pa kek wook buk la mathäc pa, ka tuany la yök to do that, e tuany almost ku bï nɔ̈k. But you have to go every 6 months, ba ya la for check up. Masumar nöm akë tïŋ adekï masamir kaman. Ago gɔl yök de ke wën a loose. Ka ben ditor ben la kat thok thïn wal. Wal aa kek ca kuc, kek aa ca kuc në nöm kakë, të kuc wek keek. And I don't care about those. I used to watch their show, I cheer it and everything, but from now onward, my këdäŋ ba lɛ̈k wek, raan yök ka lät, ka yï lät, ka yï lɛ̈t kɔc. Alëu ba piŋ because in a case rin an, next time la bɛ̈n, I can make a fun of you. But I will never share your video of a bɛ̈n gär ye cök. Muɔnyjäŋ tɔ̈ tueŋ ku Muɔnyjäŋ tɔ̈ ciëën, wek acï Deŋ Nyadeŋ, Deŋ Abalit, acï we muɔ̈th, Free Medicine. I think we ŋuɔ̈t we cï ja dɛ good time. Happy New Year and Merry Christmas to all of you guys. You know, ë Nhialic, ë lɔ̈ŋ, ë dhuɔ̈k alɛɛc, kuɔth cïn bɛn koth wum, ku kakuɔn cakë looi pïïrdu yic ëbën, ka tïŋ. But 2018, awïc bï wo cök luɔt thïn, ka wo cök clean, cïn raan ben bɛ̈n ke cök dirty. 2018 ka wo Muɔnyjäŋ ëbën. Bï wo cök luɔt ë 2018 yic, you know, ka wo cï dek problem. I love you guys, Muɔnyjäŋ, and good night.